Nai naidi watwi bwswk bangwi tong. Mamwi rok joto song pai baikha, watwi phai tongo hwnkhe ba mobile charge rwna hwnwi naimale ekdom nobar dom dom watwi phai current sob thangjak kha. Tai buphuru jani current phaino saimaya. Watwi tei hala. Nai naidi norok bwswk bangkha watwi. Hai tem tem watwi phai tongo omo current kwrwi wngnani bagwi simi se watwi phai tongjak kha ta naidi. Mai chagrana kho tabuk naiya khe tongkha. Phungni mai chaya kho, mai chagrana. Tamui songkha miyani mui rok. He, mui hwnkha hwnkhe iko miyani muya chakhwi. Wahan kata kuti rijak. Hwnkhe kata kuti bo songjak tongo. Wahani ta hwnkhe abo khe chaliya ang chakhwi bai no chasinai. Chakhwi se aswk kothok hwnkhe ba. Tei tamo oino mui nang ba tei kunu nangjakya. Chakhwi simi nagrana kho iko. Hwnkhe kata kuti phano kisa tamni sananai. Bahan nangya, peda rok kisa ma thangkhe no wngo. Aswk bai no chagrana tabuk mai. Phungni mai chagrana. Hwnkhe tabuk mai chagrana thwi ko. Bwrwi je saichung pheraui chai tongphaio. Kho andraso tini taisa piyar phaimani andraso. Chai nagra no waisa. Soiridi, to khapnai se. Hello everyone, jotono no dipor kaham. Bahai tongmani norok sagradi. Hwnkhe ang khe to kaham no tongo. Hwnkhe tabuk hwnkhe khe diporni mamui songrana kho. Ani cousin song phaijak. Hwnkhe aboni bagwi ang tini tamo songna nai tongo, ang norokno phunuknai. Miyani simi watwi wamani tamo sanai. Mobile charge charge wng sate sate tabuk kok thaisa ma sanai kha, daily no omtwi hai mang problem wng tongo do, mane current kwrwi omtwi hai hwnkhe block khai maya, kito current phaikha charge rw ekdom talka 100% wngjak mobile tai wananani kwrwi hwnkhe bono tamo naithok khai hwnkhe mama songrana kho ang norok ani content nainani ta sinajak bai di tamni hwnmale ani kunu phano se content kwrwi kha daily nogo mamui songma rok phurugo aswkno yang yang kisa phatar rok phurugo hwnkhe abono norok support khai di ano je mansak. Hwnkhe ta sele de ani vlog naina rok. Norok se ano mane support khainai khaiya, khaiya diba. Norok bo ani family no hwnkhe ba. Tabono tabuk mamui songna nai tongo ang. Tamo songna nai tongo ang norokno phunuknai so. आइए मेरे साथ, आप लोगों को दिखाती हूँ मैं। तो ये है pork mosdeng khainai tabuk. Oh, sorry, mosdeng ya. Ko wahan twi khaikha. Gai wahan tubujak tongo. Hwnkhe chakumura bai songwi chanai tini wahan no. Yang tai khaksa tongkho, aswk no ta iko. Khe abono chakumura bai tini hinkhe wahan chasinai. Chakumura bai wahan saksa mui rok moso rok ready khaina nago. Iko tabuk hinkhe piyaj, hinkhe wahan rikha oro kacha sombar risinai ta. O jaga no jotono moso rok mix khai rinai. Tabuk moso rok mix khaigra nago ta. Tabuk khe tabuk iko thok rinai, je nangmaswk. Ai moso, iko moso paste khaijak. Bono je nangmaswk rinai. Iko. Iko rwbaikha. Iko tabuk bono mix khaisinai. Mix khai rwbaisa. Kacha sombano waisa usu. Kacha somba di risi chaya balukha. Tini chai nagra no chakumura bai. Khe mui boksa rwkha. Tabuk kholobwi risinai ta. Kaham khe mix khaibaikha, moso rok rwui som rok rwbaikha. Tabuk khe kholobwi rwgrana. Kholobjaknai sorok kaham khe sorokno omo ma naitugo ang. Kwlai dai sima. Mwnai sokphaijak. Hwnkhe naisa aboni bagwi. Oi, nahala pakolno. Ano ring tongphai, moi, moi hinwi. Tamo? Tabuk himwi mankha, hinwi haino himang tongo mwnaini bwsla. To mama haino ta himang kha, ekdom himang himang kwlai oro bokhorok bo dukhu manjak abono. Doctor phuru khlaina hinwi borok phaimani ta miya. Kwlaio tabuk chwrairok ekdom care khe tonna nango, haphano se care khe ton phano se kwlaio borok, buphuru kwlaio boi thang sai hinkhe ba bobo wngtwi kwlaio nahari kok himani. Hai himwi tong papa, tama, klein, klein, klein. Iko na hai. Tima him tak mun pai bai khe ang norokno thasingo wahan bai chakumura songo. Songna naio mani abo bo munkha, hwnkhe tei kaisa khe wahan mosdeng khaimani munkha obo, hwnkhe tabuk iko tei kaisa khe iko. Wahan bai chakumura songo do abo. Hwnkhe tei mungsa muya phaimani ang norokno phurukliya, tamni hwnle a video ni video, o video ni video phurukjak twi wngwi thangano hwnwi ang norokno phurukliya ta do. Hwnkhe kono kok kwrwi ang tabuk norokno muya bai tamo songna nai phuruknai do. Hwnkhe iko muya bai chakmura, mui borok boksa sirwkha kutubui si tongkha. Hwnkhe odek modek singse video ma saksio no iko. Sabo sabo muya bai chakmura kokjak sai khna rwdi. Tabuk no kisa kholobwi rwnai iko mojina bagwi. Ang khe to age simi thokjago, age ani ma, o bwkhnai tamjani tongmani yak kolomani bagwi kwthai tongmani bwkhnai. Agi ma cherai phuru chwng, ang cherai phuru bo mui rok songo ta, mui borok muya bai chakmura. Aswk khe thokjago ang, mane tai kono phano mui nangjakya hwnkhe aswk khe thokjago, thokjago hai se. Tai se mani yakni hwnkhe belai no thogo. Jotoni no mani yakni mui hwnkhe aswk khe kothok hwnkhe, tamsi thangmo a mui ni logi o a baja rok kaisa mankha hwnkhe belai no teibo chao. Mane teibo thogo ta hwnkhe. Abono tabuk mamui rok to song pai bai kha, manwi songbo thanai borok. Chwraino doctor rok phunukna nango hwnkhe ang bo tubui musui tabuk kisa fresh wngna lengkha, kolomwi tongkha, ekdom hari kolommani pura si thangbaikha, current bo waisa thango waisa phaio, amtwi hai wngwi tongo hwnkhe ba. Abono tabuk tongnai o video no orono end ma khaisinai, ang sarigo vlog haikhe ba norok bai teisa malai phinai, tabuk khe o video no orono end ma khaisinai. So guys, sari kaham jotono no, hwnkhe tabuk hwnkhe chwng mama bini marai songthang paikha hwnkhe rwktharwi tongo, hwnkhe beraina beraina hwnwi bo se kapmani jaga wngwi tongo, aboni bagwi ta kisa bono outing nokhorwi nahagana, berai rwgana, nogo hwnkhe ba ang norokno phunuknai chwng boro thanai tabuk nai tongwi. Hey, rang naidi phuma. Tabuk khe chwng nokni okhor laikha iko. Thanani bagwi okhor laikha. Khe khulum khulum tonglai tong bwla se. Nok okhor laikha. Mo bising yang ni parani lama. Tini khe bwskang kasaliya, o bini papa. Saichung kasa sidin tini. Ei, kwlai ma. Yang bwsajwk bo thanani ula ula hwnkhe ba. Phone kwlangwi ma thanai. O se kapphani bisi mar wngwi tongo. Tei tamo khainai ba. Tamjani mwnam oro phaikha hwnkhe no tamjani smell o jaga se khe bad smell. Saimanya tamjani tongo oro. O area o phaikhe no mwnam o ekdom. Tongkhe yang lama o. Auto khaidi ma. Paikha. Yang mwnana. Bo se mwnamjak tongsi. Aya, Jompong Nagar bazar bwla. Goyang o bazar. Bazar. Oh, bazar. Borok kwlaio, maikhano. Jompong Nagar bazar bwla. Joto dik diye eko jagani no borok phaio. Tabuk hwnkhe chwng Khumulwngo se sokpai tongkha hwnkhe, chwng oro eko jaga kwtal paimani o jagao bit rwmani ang waisa phano nuk phaiya kho hwnkhe eko tini no nuk phaio. Jaga khe to mota moti nok rok tangwi kisa, nokhla rok khai mano aswk bisi torya, hai phano nijini jaga ba teisa khato tongo hai diba na, hwnkhe o ayang digi jora ta ang norokno bathagwi phuruk se manliya, tamni hwnba ba okhor maya o jaga o harpek rok. Kisa lama bwla hwnkhe gari tonkha hwnkha hwnkhe tai kaisa babaisa gari lai maya wngnai aboni bagwi hwnkhe o jaga kwrwi da o area o jotono jaga paijak mamang do eko jotono bit khai tongbaikha rent rok rwnani bagwi kwbangma nok rok tanglai tongkha eko norok bo nukha na boundary rok rwlaijak oro khe to toilet se swi tonkha bara rina bagwi ta hwnkhe yango bo tangwi tongkha o nok rok waisa phuru tas tangjakya tabuk khe joto nok rok oro tangwi tongbaikha ta hwnkhe chini obo. Wngkha, main road bai aswk chaliya, just, 5 minutes nango, kaham no jaga rok, hwnkhe borok bo eko nok tangwi tongbaikha, hwnkhe lama hwnkhe twi eko kisa kota tamni sanai, itsoling rijak ta lama se hamtaiya, haiphano gari choli mano kunu kok kwrwi, o area hwnkhe je bit rijak kwtal khe nukmani obo hwnkha hwnkhe chini jaga, hwnkhe oro no nok tangna hinwi tongo chwng, rent rok bo ri mano ta. Aboni bagwi hwnkhe eko nuhurwi se tongkha main road, norok bo nukha na. Hwnkhe oro phaikha hwnkhe ekdom borok rok kwbangma jotono tabuk nok rok tanglai tongo, aswk khe tongthotok jaga. Hwnkhe aste aste borok bangnai jotono phailai tongbaio, nok rok tanglai oro khe to eko boundary rok jar jar jaga boundary rwlai tongbaikha, hwnkhe main road bai eko bisi chaliya gana no eko. Khumulwng no agini simi hamjakmani ang, chini bo kaisa jaga rok tongkha, hwnkhe wngkha mo, mane belai no chakha mo rok hwnwi ang agini simi no. chini ma baba songno bo sao hwnkhe. So abono success wngkha je uansukma twi. Hwnkhe tabuk chwng hwnkhe Khumulwng bazar o kisa Dukmali hati o thanggrana kho. Yang Khumulwngo phai da chwng bazar o kayaui kunu dino phano nogo kiphilya chwng. Tamni hwnmale yang phaikha hwnkhe chamung rok chana muchungo kisa misa abo haino fast food rok chana muchungo hwnkhe. Aboni bagwi eko chwng sokphailai tongjago kha ta Khumulwngo no Khumulwngo. Tai tamo khainai Khumulwngni khum bahai, bahai nogo tongtwtwino bahai, bahai manhorwi tongo. Hwnkhe mama tamni bagwi phaikha chwng main reason hwnkhe tini chini nogo mwnai song phaiya diba. Hwnkhe borok thangbaimale mama aswk khe kapkha thana hwnwi hwnkhe ba bini baba gurukri tongha siwano bono bo hwnwi tubui phaima se do. Kunu planning kwrwi je chwng tini berainai rok hwnwi. Gari bisingo tonwi eko berai tongri ta bono hwnkhe yang Khumulwngo bo phaikha hwnkhe no se mind change wng thango ani, mane aswk khe tongthokjago ang o jaga area rokno. Hwnkhe borok bo, borokni kunu kami kwrwi, borok bai borok, borok bai borok. Tini to Friday bazar da saimanya Khumulwng exact ang buphuru oro bazar wng ang saimanya, but bazar thun bazaya thun o jaga o belai no borok, hwnkhe tai traffic jam wngwi tongo o jaga o, norok bo nukha na belai no naithotok. To wansa toksa joto ma phaio chini o Khumulwngo. Hwnkhe tabuk chwng ayango thangwi se gari bag ma khaisinai do, ayango khe yango belai gari jam wngjak hwnkhe aboni bagwi oko ah jaga gari phirok manliya ta. Hwnkhe yang Khumulwngo phainani kunu planning kwrwi tini, mamani bagwi simi se. Bobo tongthokjakya nogo, hwnkhe sometime bobo outing wngna muchungjago, chwrai phano chwraini bwkha bwle, bono mind fresh khe tongna nango. Hwnkhe jephuru chwng jora mano, eko bwkha bo jora mano, hwnkhe chwng o se okhor laikya. Hwnkhe waisa wuisu okhor maya wngo, hwnkhe nijini mane chwng ma uansugo parents rokno. Chwrairokno bo nogo simi tonkha hwnkhe borok bo bore wngjak narok hwnwi haiya diba na, borok chwrairok kunu sana rwngya. Haiphano se kabo hwnkhe taise mama le nogo saichung tongnai hwnkhe bo belai no baire rogo ma khe aswk khe tongthokjago. Ang tamoni sanai bini thwngnarok bo gana gini borok rok bini sak soman kwrwi tai chwrairok bo kwrwi hwnkhe ba. Hwnkhe chwng tabuk o jaga o bathaklai tongkha mama ni bini papa hwnkhe okhorwi thangjago kha bo. Oro bo chowmein chana pho tini khe, hwnkhe biryani bo bar kheno thogo Khumulwngni. Ang bo restaurant ni saimaya ta, hwnkhe mo hwnkhe bahar ni najara nai naidi eko borok rok kwbangma no yang haino thanglai phailai wnglai tonglaio. Belai no tongthotok yang mama hwnkha khe ayango glass soi kwlangjak hwnkhe ang tei okoi maliya. KSF tip ni takulo no nukmale takulo borok joto habwi thangkha gari bisingo. Hwnkhe eko norok jotono sinibaina sini mwnai takulo KSF team ni. Bo se sini ah jaga bo tom tom chalogwi phaio do. Hwnkhe phatsa khe ang nugwi rwkha hwnkhe video khai narakha ang kisa sa bono. Hwnkhe bini dol bai tamo jani seklai tonglaio bo. Hwnkhe sini gari bwskang bwla hwnkhe chwng bo tabuk thanani hwnkhe ba o gari mama ni bipha horn rwi tongmani bo naisigwi mwnwi tongo. Hwnkhe malaina muchungmani no ang bwthagwi but malaima bo liya. Next time o mada malaino malaya, but saimaya, but Tripura chikon sao ba tangwi malaimaya wngnai bongni para rok bo gana gini no Khumulwngni hwnkhe thangwi chwng malaimano KSF team rok bai bo haiya da hwnkhe salsa malainai ekdino hwnkhe jora kaham mankhe malainai. Hwnkhe chwng tabuk hwnkha khe chini Champaknagar bazar o se sokpai tongphaikha. O jaga o hwnkhe kaisa chini o Champaknagar bazar o kaisa puri dukan tongo do, belai no special, joto borok no chana hinwi kha khaio ang. Thobo thoksugo ah jaga ni roti hwnkhe kisa chikon chikon ta do, haiphano belai kheno tasty. Hwnkhe abo mama ni bini papa ah jaga ni puri chaya hwnkhe bo tongwi se paiya. Mane dui dino waisa phano ma chanai bo, amtwi hai sapta o tin din phano ma chao amtwi hai ta. Hwnkhe abo painani thangkha yang mama hwnkhe e kona hari tamo tamo wngwi tongo bo chips kaisa manwi pura mane chariya bono chwrairokno aswk ang chips rok charwmani like khaiya hwnkhe ang abono mamano bo aswk chariya chips rok kaisa bedogwi rwmani abono twi tongo bo chaya karwi ta. Tini hwnkha chini oro Champaknagar o bazar, chini oro bazar hwnkhe Monday tai Friday hwnkhe bazar wngo, emne no bazar ya phano se Champaknagar hwnkhe borok se kak phlaiya daily borok o jaga jotono mix, besir bhag hwnkhe chini tamoni sanai chini borok bo aswkno bango o jaga o tongthotok wngwi tongo jotono ta. Hwnkha hwnkhe eko sari kwlai khe borok okharo, amtwi hai bazar belai no tongthotok, yang yang ni borok rok joto bazar cha phaio Champaknagar o, amtwi hai ta. Tabuk hwnkhe chwng eko chini para o se sokpai tong phaikha. Eko main road bai ekdom nanglaijak chini para, ekdom kono bejal kwrwi mane yang yang thana nangya chini para, hwnkhe tabuk khe to eko ekdom swrwng swrwng tongthotok khai khe baikha kheto bo kotorma eko bo. Obo hwnkhe chini nokni yang saka torop ni kheto ta. Eko jara siniya rok eko naina rok bai di video rok chini nok mane para bisingo hamna nangya ekdom main road o no tongthotok no eko naina rok di jotono norok phaina muchung khe berai phai bai di jotono chini nok rogo hwnkhe tabuk hwnkhe chini nok gana sok paikha eko tabuk hwnkha hwnkhe eko ang phubui rw sinai o je bit kwrwi da abono chini nok o jaga o chwng bit rok rwi maya kho kaham khe rwnai daktari no.